Jaja, hún gesti, ég nú komin hér eins og sá sem ekki þóra að láta sjá sig. Hann Sveinn þorði upp að vera kassa, ég þorði ég ekki. Ég þú lott þetta. En mér langaði til að fá að segja hérna nokkur orð og reynda búin að leiði til þess. En ég átti vist að bera sjálfur ábyrgð á því sem ég segi. Ég var nú fyrst að taka þessu fólki sem að hér hefur lifið í því að dela þetta þessa sögu staðarins og ekki síður kaffið og kökunum alltaf. En þetta var auðvitað mjög þarft verð í Ísland því auðvitað sem komið í framkvæmd en það er að meiri mikla sögu. Langur þessi tími eins og hún Guðrún sagði nú þarna kaffi og margt gerðist á þessum tíma. Og það merkilega er, það er þegar við tölum þessar síldarvesmiður og það vinnu alla, þá megum við ekki degilega slengda eyrarhefili frá því. Það var náð því tengt og ég var nú mikið hér á eyrja þessum á bass- og unglingsárum mínum og það skildi mig, hefur skilið mikið eftir í minningum minni, allt það. Og þetta var náttúrulega ótrúlegt, þá ég tali nú bara. En það var bara stöðin og eini og það var starfsmaður í því, hérna Rúningur, þetta sumar sem ég var nú hérna síðan. Þá voru nú Ingibjörg, móðurinnar Láru og þeirra, hér síma dama eins og það var kallað. Og systir hennar var í því að var sendill og það hét að fara með kvaðningu. Og það þurfti að fara hér og leita í þessum 100 manna hóp að þessu manni sem var kvartur í símann og svo voru þessi menn að tínast tilbaka og koma upp að eyri til að svara því sem að þetta voru jarnan sjálfsagjarnan konunarnir og fjölskyldunar. Við vorum að tala hérna hérna, það var hús hérna út á og hérna bryggjunni sem að hún Guðrún kallaði Póstskúr. En hann átti sem er í sögu því skúr. Það var einn partur af iðnaðinni hér. Ólafur byggði þennan skúr til að bræði í honum síldarúrgang. Og þetta voru gerða svona, það voru kallað síldarkökur. Sem ég maður rétt voru svona svipað á staðið meðan undirskál. Þykkar. Og þetta var hérna, það var aldrei breytt með jörð þarna, heldur bara þessi úrgangur. Og þetta var sjaldan bæði hérna í Skepnuflóður, mikið úrgangur af þessu. Fólk hér með alla sveit og það var í aðra sveitir líka, síðan það var fluttinn í Húnavarsýslu og víðar. Síðan var nú breyttur þarna hvalur eitt sumar, það voru svona uppáhaldandi, það var 41 eða 2. Þá synti mikið af hval í landi í Jófellsfirði og það var nú aldrei talin fengur að fá hvalreka. Alla tíð hefur það nú fullt í Íslandssögunni. Þetta var allt flund í reyri, það var endalaust verið að flytja hennar hval, það var skorinn úr á fjöru og fluttur er endalaust ótal trilluferðir, trillunni í Jófellsfirði, Birna hérna á Eyri og alla trillu úr flutningi. Og þá hentaði þessar græjur sem þarna voru til að bræða hvalinn og þessu kom náttúrulega lýsi og fleira. Og ég held ég muni nú eftir starfsliðinu sko. Það var nú fyrst að höfst Gunnhildur kona Ólafs og það var Bensi Haldi, það var Ólafur Andrésson, það var Einar Muggur og líklega Guðjón Litlavík. Guðjón afi þeirra hérna, bræðin Litlavík. Og þetta var brætt og brætt og brætt endalaust og hérna. En ég man Ólafur sagði nú seinna að líklega væri þetta lélegasta fyrirtæki sem hann hefði stofnað. En það var sama, það var greip í tækifæri og Ólafur ókvalur áður. En síðan verður þetta, tekur Guðjón þetta þegar hérna, þetta er nú afstæði þá til bara fyrir póstbúr og þarna var. Og ég man ekki því þegar ég var stundum hér veið, það var löng byggður af því að póstum og bara margir
Líklega þystir. Það held ég. En ég var hérna sem barn bara líklega 1941 og 2. Og þá var við að byggja verksmiðuna og þetta var alveg ótrúlegur ævintýra heimur fyrir sveitadreng fylgjast með þessu höftamönnum og hérna. Og þetta var að stríðsárólum, þá komu hér Bretar og settu stað hérna. Og þeir yfirtóku þarna hluta af bragganum hérna uppi sem Ólafur hafði fyrir starfsfólk sitt og ég man ekki hvernig. Þeir settu stað hann í bragganum og voru þar og hafði svo líka tjaldborgir hérna út á grundinni. Og þar voru ævintýr listir. Og allt mætti þetta á hérna þeim sem hér voru fyrir. Upp úr þín kom nú svo sagan að Guðjón seldi líkið. Það er ekki leyndarmál. Þetta lík það lag hérna fyrir utan. Og ég var hérna, mann eftir þegar ég var komið hérna heim og það var tveir menn, þeir eru dýr á munnaðinsi og líklega Guðjón litlagi bárað á handvörum hérna í skúr sem var hérna við ána og þar var, þetta nú kannski, heyri nú ekki til þar sem við sýndar verðsmiðunar en þetta sýnir bara að Eiri var svona miðstöð. Siglufjörður Rósa var fenginn til þá til að gera líkinu til góða. Það var ein síndarstúrkan hér. En þetta, minningin um þetta, hún er, og þetta voru þvílíku umsvið að við komið hérna Eiri. Þetta var bara, það var bakari, það var vestlur, það var, ég veit ekki hvað það var. Og ég man eftir, það minnist þess þegar að komið skipið síld, þegar út að fara að salta, það var Ólafur mest að salta. Það var því líkur kraftur í honum Ólafi að það gekk að lýsa því. Þá komu fólk allstar á sveitinni, stelpur, ungar stelpur, það var nú verið alltaf að fara að láta mig þekkja þarna á þeim. Ég þekkti bara eina. Og allt líðar að lífi. Og þá voru þessi tvö skipi ól sem Ólafi hafið þá að við setjum hafna fyrir Dóra og Jökull, já. Var ekki Dóra og Jökull? Það var stór skipt allir. Jæja, ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra, en það var gaman að það og gagnlegt að vekja máls á þessari miklu sögu sem hér er að baki. Og maður var nú að tala varlega á það, það var bara að vitna hann í sagnfræðing á þann. Hann var fór að skrifa söguna. Og þá getur vel verið að eitt orðið við reykja orðið í mannum ef hann fer of langt. Það sem að mér finnst nú hvað merkilega, eitt af því merkilega sem mér finnst við þetta. Já. Er það að þegar var verið að byggja verksmiðuna þá var möl sótt út á Munaðanes á trillu. Já, það var notaðir tveir uppstumunabátar, svona breiðir. Byggður yfir á planti, bara dekk og slefað á, og þeir áttu trillu hérna, Ingólfur og Gunnar, Birnu, þessi var slefað á Birnu þarna úti. Þar voru þetta slistjur og möl og sandi keistarni út á bátana, síðan var komið að aftur og keist aftur á hjólburum upp að það sem áttu steypa. Og að sandburum bara fekir mönnum þessi sko. Já, mönnum í búsliði. Og það var, því var nú keist á bílum. Jóliðin líka. Því var keist á bílum og það var byggður skúr yfir hérna mönnum sem voru að moka á bílana inn í Ingólfsfjörðubotni og stóð skúrðan lengi. Og það voru mekk skáldsar og ég fekk að fara að senda með bílum. Með bílstjórnum því að var hérna. Og þar voru hvernig orta stökur og ég er að hljóða að fljúga. Jú, ég er sjálfur. Það er ég, en ég ætla nú ekki að segja mér um þetta nema að ég þakka þeim fyrir að fengið að vera hér og svona. Það er að minnast á þetta. Hér var ég einu sinni á balli. Vá, segðu okkur frá því.
Það var ég nú eitthvað annað fullorinn, ekki 10 ára. Þetta var notað fyrir það líka. Það var ekki brakki hérna fyrir innan mjög sýnga. Jú, þá var brettabrakkarnir, þá var nú bara byggður einn sko samkomin brakki sem að verðsmiðan lærið til og þar var úr haldin böll. Almennileg og spilaði harmoníku. Hilaríus og pappi stundum. Það var ballinn í kvöld. Það var ballinn í kvöld. Þakka okkur fyrir að hlusta á mig. Já, já.